Пултаруллӑ ӳнерҫӗ хӑйӗн ӗҫӗ-хӗлӗпе Чӑваш ҫӗрӗпе Украинӑна тачӑ ҫыхӑнтарнӑ. Алексей Кокель чӑвашсен пӗрремӗш профессиллӗ ӳнерҫи. Кӑҫал унӑн чи паллӑ ӗҫӗсенчен пӗри «Чей пӳлӗмӗнче» ятлӑ картини 105 ҫул тултарчӗ. Ҫак пулӑма халалласа Чӑваш Республикин наци вулавӑшӗнче Кокель пленэрсенче хутшӑннӑ 11 ӑстан куравӗ уҫӑлчӗ. Чей пӳлӗмӗнче ӗҫне Алексей Кокель патша ӳнер академийӗнче вӗренсе тухнӑ чухне ӳкернӗ пулнӑ. Ҫак картина ӑна тӗнче шайне тухма пулӑшнӑ. Паянхи кун Кокель ячӗ халӑхсене пӗрлештерет. Мастер ҫуралса ӳснӗ Патӑрьел районӗнчи Турхан ялӗнче ҫулран ҫул тӗрлӗ тӑрӑхран, тӗрлӗ ҫӗршывсенчен килнӗ ӳнерҫӗсем пуҫтарӑнаҫҫӗ. Эпӗ вӑл пленэрсенче уже виҫҫӗмӗш раз хутшӑнтӑм. Унта тӗрлӗ художниксем тӗрлӗ ҫӗршывран, тӗрлӗ пирӗн республикӑсенчен килеҫҫӗ. Питӗ интересно. Пӗр-пӗринчен эпир вӗренетпӗр, куратпӑр кашни мӗнле ҫырнисене. Эпӗ кунта пиллӗк ӗҫ тӑратрӑм. Ытларах эпӗ Атӑла ҫырма юратап, юханшывсене. Ман кунта вот «Родная Волга» ятлӑ картина пур, питӗ хитре картина. Тата Мальва ҫырнӑ, тата тепӗр «Лесное озеро». Кураври ӗҫсенчен нумайӑшне чӑваш ҫӗрне, йӑли-йӗркисене тата чӑвашсен культурине халалласа ҫырнӑ. Пӗтӗмпе 11 пленэрта 129 художник хутшӑннӑ пулсан, паянхинче эпир кунта темиҫе теҫетке картина суйласа илтӗмӗр. Манӑн ҫакна палӑртса хӑварас килет, Татьяна, ку пирӗн паянхи пулӑмӑн тепӗр пысӑк енӗ вӑл эпир кӑтартасшӑн. Картина хӑй кӑна мар, эпир вӑл музыкӑпа пӗрлештерсе, поэзипе, хитре илемлӗ сӑмахсемпе пӗрлештерсе тата илемленсе ахах илемлӗ, асамлӑ ахах пулса тӑрать. Курма килекенсене Чӑваш патшалӑхӑн симфони капелли ҫӗнӗ юрӑсемпе саламларӗ. Кунта пӗрремӗш хут Алексей Кокелӗн «Чей пӳлӗмӗнче» картинине халалласа юрӑ та янӑрарӗ. Наци библиотекинче курав виҫӗ эрне пырӗ. Раштав уйӑхӗнче вара ҫак картинӑсене Хусанти Туслӑх ҫуртӗнче курма пулӗ. Унтан вӗсене Беларуҫри Минск тата Гордно хулисене илсе кайӗҫ. Республика кӑларӑм валли Алена Алексеева, Татьяна Раевская, Александр Петров.